Witam was gryfnie. Są my w Bytomiu, czyli w mieście, o którym wszyscy się pytają, kaj on jest. Dzisiaj będziemy gadać o realizowaniu i pytamy się Bytomian, kaj najlepiej na Śląsku idzie realizować i co trzeba mieć ze sobą, jak się jedzie, kaj. Realizować to tak coś robić, można chodzić, można takie działanie. Trzęsienie jakieś coś, rajza, dreszcze. Rajza to jest chyba podróż. Gorączka podróży, o. No ja myślę, że rajza to podróż. Kofer? Torebka? Kufer jakiś? Taki choćby na skarbki, taki pojemnik, o. Taśka, to wiem. To jest pojemnik, taka skrzynia wielka. Walizka. Kofer, walizka. Deka. To jest koc, to wiem. To z wagą, z miarą wagi. To jest przykrycie. Kołdra, koc. Z deską mi się kojarzy. No, coś takiego. Deka to jest przykrywka. Nakrycie na, na łóżko inaczej. Koc. Można pojechać sobie do kopalni. Na Hechło bym pojechał. Mi się podoba bardzo Bytom, więc ja bym został na wycieczce Bytomiu. Bytom jest starszy od Krakowa, ma bardzo dużo zabytków. Do parku może sobie pójść porealizować, na skwerek, jak ktoś ma blisko. Na Śląsku, na Hebzie, tytki lepić. Głuchołazy, Nysa mi się bardzo podoba. Czy jest coś tutaj do polecenia? Jedynie Pszczyna. Jestem z dzielnicy Bytomia i ja polecam Miechowice. Katowice, Chorzów, Bytom mają taki klimat, ja bardzo go lubię. Na hołdy! Najlepiej na hołdy. Na Rudę Śląską się przejechać też, tam można sobie zwiedzać. Na Goduli na przykład, jest fajna hołda dużo. Bierze się halba. Halba to w razie jakiejś choroby, to jest lekarstwo, nie? Chleb, żymły i maszkiety. Jakoś kanapka, to zależy jak samemu się jedzie, jak z dzieckiem. Trzeba mu też wziąć jakiś bonbon, nie? Kawał kiełbachy, kropnioka. I tu kasa, to idzie wszystko kupić, nie? Po co tam brać? Kiełbasa, kartofle, ser. Apteczkę pierwszej pomocy. Jak się mówi pieniądze. Geld. I oczywiście jakąś wodę. Parasol. To co potrzeba jest na co dzień. Jakieś mydełko, szczoteczka. Dobry nastrój. Do mnie dziewuchę, a teraz żonę. Z przyjaciółmi można. Na ukochaną osobę jak najbardziej. No jakąś przyjaciółkę swoją bym wzięła. Teraz to najlepiej kogoś z autem. Męża, bo dzieci mam już dorosłe. Rodziny oczywiście. Zagranicznych turystów. Psa jak się ma. Do lasu na pewno, albo kijki. No można autem. To zależy jak daleko się jedzie, bo jak się jedzie na przykład do Chorzowa, to blisko jest wsiąść w szóstkę. Ja bym preferował piechtobus. Nie wiem, my jeździmy tramwajem. No na rajza to ja jeżdżę banką do parku. Autobusami tu się pani wszędzie dostanie, tramwajami, także nie ma problemu. Można chodzić na piechty? Ja lubię bardzo podróżować pociągami. Ja też bardzo lubię. Nóżkami. Jak byłem na rajzie w Międzyzdrojach, my za dużo z kolegą mi tak wypili piw i poszliśmy się, ja powiedziałem do Ginka, idę pierunie do wody, bo jest mi bardzo gorko, a on mówi, o sobie tu legnę. I on sobie legnął sobie w takich szokach. Jak ja przylos, to on nie miał nic, ani nawet majtek, bo go okradli. Ja musiałem pożyczyć połowę, to jest fakt autentyczny, żeby on do tego hotelu w czymś doszedł, nie? Żeby nie szedł na nago. Pamiętam, jak z moim synem wybraliśmy się właśnie do Chorzowa, do parku i jechaliśmy na rowerach i złapał nas taki deszcz, po prostu byliśmy tak mokrzy do ostatniej nitki, ale mój syn był najszczęśliwszy na świecie i chyba on to bardziej zapamięta niż ja bardziej pamiętam to jego szczęście. Ekstremalne sytuacje, to jak wychodziłam z auta, a miałam kecka na gumce, przydepnęłam se i całe majtki mi wyszły na górę. Ja pamiętam, że jak się jeździło na
rajdy w góry, a nie było miejsc, to kolega miał słoik ze starym serem, takim śmierdzącym, wchodził do przedziału, upuszczał wieczko i zaraz mieli przedział dla siebie. Jak jadę latem, to biorę sobie lekutko, jakąś tam koszuleczkę i już, nie? A do wody wchodzę na Nagózka, bo tam chyba teraz zrobili nawet dla naturystów, a ja lubię.